action. Namaste a croeso. Mae'r gwers heno wedi cynllunio'n benodol i helpu osgoi dal coronavirus. Cyn i ni ddechrau y gwers heno, mae rhaid sicrhau bod y corff yn lan. Rwy'n awgrymu defnyddio hand sanitizer pob tro cyn dechrau gwers yoga. Pen-blwydd hapus i fi. Pen-blwydd hapus i fi. Pen-blwydd hapus i Eleri. Mam? Mam! Pen-blwydd hapus i fi. Ma! Newn ni ddechrau mewn ymestyn 2 fetr pose. Cer i ffwrdd. Paid ddod yn agos atai. Mae rhywun yn peswch o na. Ysgoi y peswch pose. Mae'r person yn dod atai. Symudwch yn gyflym mewn i wnai ymosod pose. Mae'r trwyn fi'n teimlo bach yn cosled. Hands-free pose. Dwi'n cerdded lawr y grisiau. Mae flatmate fi ar video conference call. Fi'n noeth. Ystumio. A llithro i'r gegin pose. O na, mae'r teledu ymlaen. Gadewch i ni cymryd blocio mas y newyddion pose. O ie, mae'n well. Fi'n saff fan hyn. Diolch. A cofio i namaste. Adre. Mam! Mam, fi'n stuck eto.